Di tempat kumuh ini, seekor anjing ditemukan dalam kondisi yang hampir tak bisa digambarkan. Tubuhnya sangat kurus, tak bisa berdiri, dan dipenuhi luka-luka. Dia bahkan tak berusaha melarikan diri. Dia tampak pasrah dan berserah. Karena tak tega, sekelompok orang mencoba menyelamatkannya. Di tubuhnya, terlihat serangga sudah mulai hinggap. Vulvanya keluar cairan bernanah, dan kaki kirinya mulai dimakan cacing. Betapa mengenaskannya nasib hewan malang ini. Sebagai langkah awal, kami membawanya pergi ke klinik dan memberi makan dan minum. Di perjalanan, dia hanya terbaring lemah, bahkan tidak mampu mengeluarkan suara. Semoga ini adalah langkah awal untuk keberlangsungan hidupnya. Kami berharap dia akan bertahan. Lihatlah kaki kirinya. Saat kami memperhatikan, ternyata kakinya tidak mampu ia gerakan lagi. Kondisinya sudah terlalu parah. Ada kemungkinan kakinya akan diamputasi. Semoga akan baik-baik saja. Sebelum melakukan perawatan, kami memberi makan dan minum terlebih dahulu agar tenaganya kembali pulih. Setelah itu, kami memandikannya. Hewan umumnya perlu dimandikan sebelum menjalani perawatan tertentu, terutama jika tubuhnya dalam keadaan kotor atau dipenuhi parasit seperti kutu dan tungau. Mandi membantu membersihkan kotoran, bakteri, dan minyak pada kulit serta bulu hewan. Ini akan mempermudah tugas tenaga medis. Hari ini kami hanya melakukan beberapa pemeriksaan, terutama pada kaki kirinya, karena sudah terlalu parah dan tak mungkin diselamatkan. Mungkin kakinya akan kami amputasi. Itu adalah jalan terbaik untuk menyelamatkannya.